Siap 8I. Konsentrasi. Nanti kalau saya bilang botak berarti pegang. Kalau saya bilang batuk berarti pegang. Kalau saya bilang batik berarti pegang. Pundak atau baju. Ngerti nggih? Kita mulai botak, batik, batuk, botak, batik, batuk, batuk, botak, batik, batuk, batik, botak, batuk, batuk. Yang salah silakan berdiri. Abet ini mau mari salah Sebet. Ayo jujur yang salah berdiri. Tepuk tangan untuk yang sudah betul.